السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat rahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada siang hari ini kita masih dikasih nikmat sehat, nikmat iman, sehingga kita bisa melaksanakan salat Jumat berjamaah di masjid tercinta ini. Salat serta salam kita curahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana berkat beliaulah kita mengenal Islam, membawa Islam dari zaman kegelapan menuju zaman yang terang benderang, yaitu ad-dinul Islam. Jamaah salat Jumat rahmati Allah Subhanahu wa taala. Khatib berwasiat kepada diri khatib sendiri dan kepada sekalian jamaah semuanya agar senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana takwa dengan sebenar-benarnya takwa yaitu menjalankan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Hadirin salat Jumat rahmati Allah Subhanahu wa taala. Dahulu ada seorang sahabat Rasul yang bernama Abdullah bin Amr bin As. Ketika Rasulullah SAW sedang duduk di majelisnya bersama para sahabat, Rasulullah berkata kepada para sahabat, sebentar lagi kita akan kedatangan orang yang ahli surga. Seketika itu ada orang yang masuk ke dalam masjid. Orang itu, hari kedua ketika Rasulullah berkumpul kepada para sahabatnya, Rasulullah berkata lagi, sebentar lagi kita akan kedatangan orang yang ahli surga. Orangnya sama dengan hari pertama. Hari ketiga ketika Rasulullah SAW berkumpul dengan para sahabatnya, Rasulullah berkata lagi, sebentar lagi kita akan kedatangan orang yang ahli surga. Orangnya sama lagi. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga, orangnya sama. Tidak ada yang beda. Ada sahabat Rasulullah SAW yang penasaran dengan orang ini. Siapa namanya? Abdullah bin Amr bin As. Abdullah bin Amr bin As ini mendatangi orang itu, lalu berkata, ya Tuan, apakah saya boleh menginap di rumahmu? Kebetulan di rumah saya sedang ada masalah. Dia rela berbohong demi untuk
mengetahui amalan apa yang orang ini lakukan, sehingga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini menyebut orang ini ahli surga. Lalu orang itu berkata, oh silahkan jikalau engkau mau nginap di rumah saya. Singkat cerita, nyampelah ke rumah orang itu. Silakan ya Tuhan, ini tempat istirahatmu. Hadirin sholat Jumat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hari pertama, Abdullah bin Amr bin As ini bangun tengah malam. Bangun tengah malam untuk mengetahui amalan apa yang spesial dari orang ini. Kok sampai disebut dia ahli surga. Ketika bangun tengah malam, Abdullah bin Amr bin As ini dilihatnya dia tidak bangun malam, dia tidak sholat qiyamul lail sepanjang malam sampai subuh, dia tidak baca Quran sampai malam, sampai menjelang subuh, dia tidak zikir sepanjang malam sampai subuh. Dia hanya bangun sebelum subuh, sholat 2 rakaat, lalu zikir sebentar, selesai, dia beraktivitas. Tidak ada yang spesial di hari pertama. Di hari kedua, Abdullah bin Amr bin As ini bangun kembali. Di tengah malam, tidak melihat orang itu sholat qiyamul lail, tidak melihat orang itu tahajud atau sholat sunnah yang lainnya, enggak melihat orang itu zikir semalaman, tidak melihat orang itu baca Quran semalaman. Tidak ada yang spesial. Di malam kedua, di malam ketiga sama, dia bangun tengah malam, tidak ada yang spesial. Dia enggak sholat malam, dia tidak tahajud atau segala ibadah yang lainnya. Dia hanya bangun sebelum subuh, sholat 2 rakaat sebelum subuh, sholat subuh dan zikir seperti biasa. Lalu aktivitas seperti biasa. Saking kesalnya Abdullah bin Amr bin As ini, ketika hari keempat dia pamit dari orang ini, ya Tuan, sebenarnya saya menginap di rumah Tuan ini bukan karena saya punya masalah di rumah saya, tapi saya ingin sekali mengetahui amalan apa yang Tuhan lakukan. Soalnya ketika kami berkumpul dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyebut Tuhan adalah ahli surga. Nah, ini adalah sifat manusia, mulai ada kesombongan. Sepertinya baca Qurannya masih banyakan saya Tuhan. Sepertinya sholat qiyamul lailnya masih banyakan saya Tuhan. Sepertinya zikir malamnya masih banyakan saya. Dikit-dikit saya. Inilah manusia penuh dengan kesombongan egonya. Merasa bangga dengan ibadahnya, akhirnya menyombongkan dirinya di hadapan orang lain. Saya pamit ya Tuhan. Dia salam kepada orang itu, Assalamualaikum. Setelah berapa meter kemudian dipanggillah orang itu. Ya Tuhan, kemari. Dengan jawaban yang santai, dengan penuh wibawa. Apa orang itu yang bilang? Orang itu bilang bahwa, ya Tuhan, memang baca Quran saya tidak sebanyak Tuhan. Memang qiyamul lail saya, sholat malam saya enggak sebanyak Tuhan. Memang baca Quran saya enggak sebanyak Tuhan. Tapi saya punya amalan yang Tuhan enggak punya. Apa amalannya? Saya tidak pernah marah kepada orang. Saya tidak pernah punya penyakit hati kepada orang. Saya tidak pernah iri dengan orang, dengki, hasut. Yang mana itu adalah penyakit hati yang susah disembuhkan. Saya tidak pernah punya masalah dengan orang. Ketika ada orang menghina saya, merendahkan saya sudah memaafkan dia sebelum saya tidur. Saya tidak sama sekali punya penyakit hati Tuhan. Mungkin itu salah satu amalan yang Tuhan gak punya. Lalu Abdullah bin Amr bin As ini dengan nangis berkata, ya Tuhan, ternyata itu yang Rasulullah ajarkan kepada kami, supaya untuk menjaga kebersihan hati, supaya tidak menyombongkan diri di hadapan orang lain. Bukannya syaitan itu diusir dari surga ke muka bumi ini untuk apa? Untuk manusia-manusia ini supaya digoda. Gara-gara apa? Kesombongan dirinya untuk menyembah Nabi Adam, tapi dia tidak mau. Merasa dirinya lebih senior, lebih lama untuk menyembah Allah. Ketika Allah menyuruh dia untuk menyembah Nabi Adam yang lebih di bawahnya, dia tidak mau. Diabadikan di surah Al-A'raf ayat 13. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sagirin. Allah berfirman dalam Quran, turunlah kamu dari surga itu karena kamu sepatutnya menjombongkan diri di dalamnya, maka keluarlah, sesungguhnya kamu terus termasuk orang-orang yang hina. Quran surah Al-A'raf ayat 13. Hadirin salat Jumat rahmati Allah Subhanahu wa taala. Dari kisah ini kita bisa ambil bahwa pentingnya kita untuk menjaga hati kita agar senantiasa untuk mengingat kepada Allah, agar senantiasa menghilangkan sifat iri, dengki, hasut kepada sesama manusia dan menghilangkan rasa sombong dalam diri kita ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafil khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. أقول قولي هذا فاستغفر الله العظيم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنصه وثنى بملائكة وقصه وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وعلى أنبيائك ورسولك وملائكة المقربين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. قم الصلاة.